Non lo posso? E' uno scherzo signore E' uno scherzo Eh si stavolta abbiamo un po' esagerato Posso sedermi? Sì Grazie Buonasera Abbiamo anche quelli Guardi quanto bello Ma io volevo un po' dormire No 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 parla carità No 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 mi spiace Ma perché mi ricordava la mia nonna E che storia teatro ha? Quanto ne ha? Perchè? Allora voglio dormire un po' Un po' Un po' Ma io ho sonno Volevo solo Volevo solo dormire un po' Ma voi siete comode? Ma no mi ricordava la mia nonna Capito? E allora ho detto Boh magari Soprisa Poi la mia nonna Volevo solo dormire Ma che devo fare quei soldi? Sono stanco Ma pazienza No no Si può neanche dormire un po' No Ma io volevo solo dormire Ma forse che tu i tiro Non prendi un'aria Oh no E' sopra la barba E' sopra la barba No Va bene Andiamo Andiamo a vedere un po' Il bambino Di che cazzo Chi? Vorrei dormire tutta la vita Qui con te Così può Chiudo un attimo Un attimo Vorrei dormire un attimo Scusa un secondo C'è Due secondi Dimmi No Devi trovare le parole Che stai qua Per tutte le Ma non le fa venire sonno? No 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 Ma a me un po' si Sì anch'io Ma scusi Te lo vuole? Si ma letta I numeri per caso Si e gli era L'avevo finito Può manco dormire Posso? Può dormire grazie Ma che cosa vuoi? Ma che ti conosci? Cosa c'hai? Avevo un po' di sonno E il sonno? Faccio Devo più Posso grazie Gentilissima Ma va a fare un bagno Ma mettesi una patta Guarda una roba La madre Mi fammi le carezze Mi addormento di più La nina nanna Come sei comoda Dormo una mezz'oretta su di lei E lei dorme una mezz'oretta Su di me Mi faccio da guscino Sì Se non le dispiace Ma vieni anche tu Voglio dormire anche su di te Vieni qua Non dormo solo con lei Tranquillo Posso? Volevo solo fare un po' di nanna Perché non avevo dormito per niente stanotte Poi tu mi sembri molto comoda Da qualche parte sicuramente Cioè ma a te non importa Lasciami dormire Non si può manco un po' dormire E nel frattempo che finisci Dormo un po' Posso? No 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 Non puoi Non puoi Che cazzo hai fatto domani? Sì è stato bello Sei molto comoda Grazie Sai quando si dice tipo Che devi trovarti la vecchietta piena di soldi no? Così poi ti lascia la vendita quando schiatta Secondo me sta facendo quello Se la sta cuccando Gli sta chiedendo Più o meno il suo patrimonio E bravo Matteo Bravo Matteo Buona giornata Ciao Se questo video ti è piaciuto iscriviti al canale Metti mi piace Condividilo su facebook twitter E un po' dove ti pare l'importante che ti sia piaciuto Inoltre io ti consiglio di guardare questo video in bassa sinistra perché è molto molto carino Cioè in realtà è il video che abbiamo fatto la scorsa volta Se non l'hai visto cliccaci sopra e guardalo Perché è bello Inoltre siamo curiosi di sapere che cosa vorreste vedere nei nostri prossimi video Quindi iscrivete un commentino qui sotto così lo leggiamo Mettebise vi salutano Buone feste Valerio Stappelli Striccia la notizia Torino Yeah